Siziñ adıñız ne? Mecit. Qaçıncı sene doğuldıñız? Yigirmi sekizinci, beşinci fevralde, yanvarda. Qaç köydesiz Qırımda? 30. 30 köyündenim men. Şimdi qaç yaştasız? 76 yaşındayım. Cenk vaqtında köyüñizde yaratılğan yırlardan bilesiñizmi? Cenk vaqtı köyümde yaratılğan yırlardan bir Afğanyağa degen var, vardı rametli, oña mezarlıq Afğanyağa derlerdi. Mezarlıqnıñ yanında evi vardı, onıñ bir Abiltair degen oğlu vardı. Onıñ nesinden bir-eki beyit, bir beyitmi, eki beyit sigaran bileyim avle. Eger de mümkün olsa yırlap da berseñ. Benim de adım Abiltair, Dostlarıma selâmım, Çıqarıñız beyitleri, Unutılmasın menim adım. Yavaş ayda arabañı, Aqmasın benim qanım, Qarabiy yaylasında Çıqmasın benim canım. Anam da babam yazıl dedi, Duralmadım qarşında, Şeit de kettim şu Otuzıñ toprağına, taşına.